Et salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Moi ça va super. Aujourd'hui on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo. C'est une vidéo unboxing, donc c'est l'unboxing d'un fan de Michael qui m'a envoyé un colis. Du coup c'est un unboxing très spécial. Je vais vous montrer le colis, il est juste gros. Et il pèse son poids quand même. Bah sans plus tarder on ouvre direct, c'est parti. Alors je sais pas si je pourrais vous montrer parce que c'est plutôt gros, mais je vais essayer. Donc à l'intérieur, nous avons un petit mot. Donc, je vais le lire. Donc du coup maintenant après avoir lu le mot, on va direct voir ce qu'il y a dedans. Donc oh my god. Donc on a ça. Donc à l'intérieur, il y a un drapeau Dangerous. Waouh, il est juste magnifique. Il est magnifique. Donc je pense que c'est un drapeau d'époque. Mais il est juste incroyable en fait. Ah non mais arrête, stop. C'est déjà trop. Waouh. Ensuite. Non. La Pop Grammys Diamant. Wow. Donc un petit gobelet Thriller. Ouais, il est juste super beau. J'aime tellement. Ensuite, on a ça. Qui est à l'intérieur. Un sac du MJ Music Day. Ah, je suis trop contente. Donc c'est un sac de l'édition de Lyon en 2019. Donc du coup, on a un t-shirt du MJ Music Day, donc la même édition de Lyon. Ça, je suis vraiment trop content. Waouh. Je suis trop heureuse, c'est dingue. Ensuite, un petit sticker du MJ Music Day, encore de Lyon. Il m'avait dit que c'est l'édition où il y était allé en fait. Wow. Je sais pas comment réagir, c'est tellement dingue. Et un autre t-shirt. Waouh. Ah mais ils sont giga grands. Alors je pourrais pas les mettre mais... Waouh, ils sont juste incroyables en fait. Ensuite... Oula. Qu'est-ce que c'est que ça? Alors... Dans ce poster, c'est... Ah, alors attendez, j'écarte ça. Faut faire très attention. Et what? Oh, waouh! Voilà, vous ne voyez plus. C'est un immense poster New Walker. Donc pour le film, je sais pas. Waouh, attends, je vais le poser. Je vais tomber. C'est une blague, c'est une farce. C'est pas possible. Je vais vous montrer. Donc Riba. Donc le DVD This Is It. Donc le DVD This Is It avec du coup spécial édition fin collector. Il est encore scellé. Je sais plus où te mettre la tête. Ensuite, flyers pour refaire la pub de la boutique. C'est un jeu concours pour gagner tout ça. Puis ensuite, il y a une petite pub pour le site. C'est dingue. Ensuite, qu'est-ce que c'est? Une autre affiche de This Is It. Ensuite, on va faire ça. Donc, c'est Noël avant l'heure. Donc, en premier. Oh, il est trop beau! Un badge, Billie Jean comme ça. Et c'est mon premier badge en plus. Attends, il y a tellement de choses en fait. Qu'est-ce que c'est?
C'est un objet historique. C'est un petit flyers pour l'après-concert. Pour History. Je sais pas si c'est promotionnel. Ensuite, oh, MJ Market. J'ai quelque chose MJ Market. Oh my god, je suis trop contente. Une carte de visite, un petit stickers et un petit badge MJ Market. Oh oui. Donc un petit flyers pour... Moi j'ai perdu le mot en fait, je sais plus comment on parle. C'est pour dire que Michael il est innocent. Ensuite, oh non, un playbill. Il vient sûrement de New York. Oh non, ça c'est des objets que je cherchais. C'est le petit laser blazer qui est sorti à l'époque. Le dernier objet de cette petite pochette. C'est quelque chose de Blood. Promo, je sais pas. Je sais rien. C'est un promo Blood. J'ai le carton en plus, il est encore plein, là, il est rempli. Il est toujours aussi lourd. Un paquet de 2 DVD documentaires de Michael. Il est juste incroyable. Oh waouh, c'est trop. Ensuite, cassette single Remember the Time. Je voulais trop. Cassette With It. J'en voulais trop une aussi. C'est trop, il y aura trop de choses là. Qu'est-ce que c'est? Gone Too Soon. Cassette Gone Too Soon single. Waouh. Ensuite, This Is It. Je suis trop gâtée. C'est un pass, on dirait. Ensuite, oh non, c'est pas possible. Cassette single Gem. VHS Moonwalker. C'est pas possible. Oh là là. Mais où je vais ranger tout ça, moi? Cassette, c'est le making of. Ok. Oh waouh. Attendez. Donc, un DVD, je l'ai déjà vu ce DVD. Donc c'est une vraie légende, donc je pense que ça retrace la vie de Michael un petit peu. Waouh. Trop de trucs. C'est une blague. It's a joke. Il m'a mis des petits mots par-ci par-là. C'est trop. Oh, une autre encore? Ensuite, une carte du fan club. Du coup, il m'a dit qu'il avait vu que j'avais déjà une carte. Et ça, c'est pour la 3e année. Le brassard qui était donné pour la 3e année. Merci. Ah oui, ça aussi, je connais. C'est pour le fan club aussi. Oh, je l'ai cherché. Il y a trop de trucs. Oh non, cassette in the closet. Un livre. Et puis c'est juste trop beau le livre. Je connais ce petit livre. C'est un petit livre qui retrace la vie de Michael pour les enfants souvent. J'ai déjà vu j'en avais déjà un comme ça. Mais c'était pas sur Michael, c'est sur une autre star, je m'en rappelle plus, mais j'ai déjà lu, ça explique très bien. Un livre pas comme les autres, Moonwalker. Oh my god, c'est l'album The Best of Michael. Ouais. Le History original avec le message Michael. Waouh, il y a encore tout dedans. Waouh. Là encore un petit livre, je pense, qui explique la vie à Michael. Il est juste trop beau en plus. C'est une BD, une sorte de BD. Oui, c'est une BD. Je connais ce livre, j'ai déjà vu. C'est les petits livres, BD que j'avais vu sur le live de Rachel. Waouh. Ils vont faire le numéro 1. Ça, c'est le collector book black and white. Je sais plus parler. Ça, c'est le numéro 1. J'avais le numéro 2. Et vu qu'il a vu qu'il était dans un état pas possible, il me l'a offert.
là, il y a qu'une page d'arraché. Ensuite, oh waouh, oh, c'est beau, c'est making of. Il y en a plein. Waouh, waouh. Oh, c'est pour l'MJ Music Day. Il y en a encore deux. Oh, c'est l'MJ Music Day encore. Oh. Wow. Donc le premier. Oh non. Oh ouais, il est trop beau. Oh my god, il est trop beau. Je vous ferai des super beaux plans. Un écusson Dangerous, c'est trop beau. Un petit badge MJ Music Day. Waouh, j'aurai une collection MJ Music Day. Ensuite, je le connais. Il a pas fait ça. Une réplique du bijou. À toi de trouver les images sur lesquelles il portait pendant l'interview. Je vous montrerai une photo. Oh, c'est beau. Je le mets. J'en reviens. Bah voilà, je l'ai mis. Oh, c'est vraiment trop gentil, merci, vraiment. Donc, oh non. Cassette Victory. Oh, elle est trop belle. Elle est grave belle. C'est pas possible, je peux pas. Oh, qu'est-ce que c'est? Le disque dur disposite incomplet et mini-jeu de cartes pas officiel. Donc, un mini-jeu de cartes. Donc de Michael, donc il est pas officiel. Mais il est déjà genre super beau, en fait. Il est trop mignon, trop beau. Un disque dur This. Donc il est pas complet, mais il est trop beau. Je sais pas comment. Oh non, c'est le programme. C'est le programme. C'est le programme du History Tour. Oh waouh. J'ai le programme History Tour quoi. Oh non, il est grand. Je pensais pas qu'il était grand comme ça. Donc un calendrier donc de 2023. Voilà. Super beau et avec des belles photos dessinées de Michael comme ça. Wow. Le calendrier de 1996. Ouh, ça va bien. Oh, wow. Ah, c'est beaucoup trop beau. Calendrier, il y a combien de calendriers? Calendrier de 1995. Voilà. Il y a tellement de trucs, il faut que je passe tout vite en fait. 1997. Il est beau. Oh, il est grave beau. 2007. Trop beau, pareil. De 1998. Officiel aussi, pareil. Waouh. C'est trop beau. Waouh, je vous jure, c'est éparpillé partout là dans la chambre. Je vous jure, c'est horrible. Ma collection, c'est plus une collection parce que c'est tout en bordel. Oh, ils m'ont fait trop de choses aussi. En fait, je vais les afficher tous les posters. Il y a trop de posters.